Hello, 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 my correct, correct, amazing people. I greet una good morning, good afternoon. Depends on the time wey be say you take come across this video. My name na Eagles Light TV. Abeg, subscribe to my channel, share my video, leave a positive comment on the comment section. Depends on the video wey be say you watch. Abeg, una still follow me for my page. My page name na Merit Gist. As una do that one, God go bless una. Ogbonge tori, ogbonge matter, celebrity gist. Any kind of gist, we dey gist am for here. Abi na all those single mothers gist. Abi na people wey be say they still dey husband house, wey be say they go still dey put leg for bush. Abi na about DNA matter na you wan talk about. Abi na about Ayelala paper wey be say dey reign for inside social media. Abi na yansh wey be say dey wear pampers, make their yansh for dey gallant. Everything as e take stand for inside Facebook, we dey carry am come as come knack am for here. As we knack am for here, you go watch am, you go leave your positive comment on the comment section according to the video wey you be say you watch. Oya, make we gather watch this one together. Hello, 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 my amazing, amazing, correct people. I greet all of una according to una time. How una dey, my people? How una dey today? Na be your first time you dey come across my video on YouTube or Facebook. Abeg, subscribe to my YouTube channel. My name na Eagles Light TV. Share my video, leave a positive comment on the comment section. Depends on the video wey be say you watch. God go bless you as you share and support this channel. Ogbonge matter, ogbonge gist, we dey carry am come make come talk. We dey upload daily. Saga gist, celebrity gist, single mothers gist. Any kind of gist wey be say we just come across for Facebook, na we dey carry come make come talk am. We still talk am, you yourself wey watch am. You go leave your comment on the comment section. If na the one wey be say you want for take advice for yourself, you go take the advice. If na the one wey be say you want see advice people wey be say they still dey pass through that kind thing, you go see advice them. My people, this one, I say make I come still carry am come, come still pray for this our Elizabeth, wey she just give RIP. We go pray for am, make her soul rest in perfect peace. UK now, they are in Black Thursday when they take give RIP, when their Queen Elizabeth take give RIP. The news just dey waka kata kata for inside social media. Now say me myself, I go still do small video, mo still pray may her soul rest in perfect peace. So this lady, she give RIP at the age of 96, and she reign 70 years. Now she take reign in power when she take be Queen Elizabeth, 70 years. Meanwhile, she's 96 years, but she reign in 70 years. So she don really take for there. She don old. So may her gentle soul rest in perfect peace, and may God still grant her soul. May God grant her soul. So that be the reason wey be say e make me come out when I come see, make I come see share this video. May we leave our comments for the comment section. May God make her soul rest in perfect peace. So Black Thursday for UK, people are just so sad wey they still lost this their loved one, Queen Elizabeth. So na make me say my comments. Then I go leave this video for you, me not just too long, and just more video. Now come make. We'll leave our comments for the comment section, my people. And I go see you another time when I upload new video. Bye for now, guys. Bye.